E proyecto ta encera cu nos por gather artistanan local y tur cos ta traha local y pa tin un espacio cu nos tur por bin hunto y bende nos craftnan den un environment hopi nice. Anto el a cuminsa so den caya den Main Street na haci shopping nights. Anto m'a haya un approach fe Indra, Departamento di Cultura, cu mi tin un chance pa presenta algo pa artistanan. So nos a set up e prome bia cu seis artista y nos a ripara nos por haci mas. So nos haya otro oportunidad y crea di un manera tiki mas grandi. Anto e sfera ta hopi great, tabatin mas cu 5 artista bia aki y asina nos kere crece. Plan ta pa haci tur bianan, pero ta bira hopi dificil door cu e ta tur cos ta traha na man, obra na man local. So, y pa no kibra e sfera di bia, nos kier haci un bes pa luna den Caya Grandi. Nos tin diferente cu, ami mes, por ehempel, di fotografia, nos tin hende cu ta traha tas na man, nos tin hasta un señora cu ta traha cu klei di Aruba, lodo, ta traha pochi, anto kima den tera mes, anto handcrafts, pinta riba driftwood, y asina tin mas cos. Hunto cu Ministerio, Departamento di Cultura, pa haya un platform, pa nos por echt traha un lugar permanente pa artista local, pa presenta nan obranan. Nos ta wak San Nicolas, ta echt e cultural city di Aruba, y lo ta hopi great cu nos por presenta nan tambe. Door cu nos a caba haci esun di Korteweg, awor nos ta bay wak con nos por haci Korteweg na San Nicolas, por ta den un zijstraat chikito, bo sabi, pa crea mes un ambiente. So esey kico ta importante tambe. Pero mi di kere lo ta successful, so e nan caba e sfeer ta hopi nice, y pa combine cu, pa mi bisa, Caribbean, Korteweg hunto, nos por crea algo hopi bunito, no? Ami lately, di mi parti, cu awor mi a cuminsa focus mas riba mi fotografia local, anto mi kier breid uit esey. Anto mi di, ja, con mi por presenta di un manera. Anto mi a bay sinta na e meeting di e comerciantenan. Anto tabata falta algo den caya. Anto ja, kico ta atrae hende den caya como local y turista ta arte local. Anto di arte pa hasta snacks local, concentra di cadushi, tetra di flor, con asina, esey ta atrae hendenan. So di igual ban test esaki, anto wak unda e por bay. Sowieso tin mas atencion, nos ta haya hopi atencion y vooral so ami ta nobo cu esaki cu Korteweg, honestamente, pero ya cu ami ta wak tin un push caba trae su tras. Y esey ta algo cu nos ke keda wanta, pero mi ta wak cu e departamento ta bay yuda, anto nos por haci algo bon.